Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu di wan lo bruya ben de na ini wi mama foto, Granlanti teki a bosroiti fu ben tapu ala sani. Esde presidenti Chandrikapersad Santokhi teki a bosroiti baka di a taki nanga wan lo sma taki ala sani mu opo baka. A ekonomia fu wi kondre no mag tan tnapu èn libisma mus man du den bisnis baka èn wi leki borgu mu man bai ala san na gi en. Wenkri, skoro, olipompu, karkon, alamala sa opo den doro, munde den e kon leki noti no psa. Granlanti de nownow de e kwinsi a portmoni fu den bika furu moni no de. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a sa sorgu taki a no sa teki plane leki taxi frei go na dorosei fu go taki nanga sma. Te konferensi nanga den sortu sani dati de, dan so furu leki a kan den ministri sa sidon dya na ini Sranan baka den computer teki prati na den sani disi. Na a kabinet fu wi presidenti den e wroko go moro fara na a kwinsi fu a portmoni. So den sa luku a fasi fa oli e kobroiti nanga a fasi fa sma e bel di e wroko na den lanti kantoro. Freida di psa de dan ministri Kenneth Amoksi kisi na ini anu a papira pe den poti son sani fu tyentyi a wet di wi e kari huiselijk geweld, sobun a lin di e go abra feti nanga tra ograti du ini oso libi. Disi ben psa na ini wan konferensi fu Women's Right Center pe a tema ben de tackle feti nanga ograti du na ini oso libi makandra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.